Kial la vento blovas? Vento estas parto de la vetero, kiun ni ĉiuj spertis de tempo al tempo. Kaj ĉu ĝi estas bonvena venteto en varma tago, ĉu detrua skualo dum ŝtormo, ĉio komenciĝas sammaniere, kun diferencoj en aerpremo. Aero estas miksaĵo de gasoj en la tera atmosfero. La pezo de ĉi tiuj gasoj puŝiĝas malsupren sur la teron, kreante aerpremon. Kiel aerpremo kaŭzas venton? Vento estas kaŭzita de diferencoj en aerpremo kaj temperaturo povas influi ĉi tiujn diferencojn. Gasoj konsistas el etaj partikloj nomataj molekuloj. Kiam gasaj molekuloj en nia atmosfero estas varmigitaj de la suno, ili faras tri aferojn. La molekuloj rapide moviĝas, ili disvastiĝas kaj leviĝas. Dum varma aero leviĝas en la atmosferon, ĝi ne same premiĝas sur la teron. Ĉi tio kreas areon de malalta aerpremo. Kiam gasaj molekuloj estas malvarmaj, ili faras la malon. Ili malrapidiĝas, proksimiĝas kaj sinkas. Ĉar malvarma aero enprofundiĝas en la atmosferon, la pezo de la aero iomete pli premas sur la surfacon de la tero. Ĉi tio kreas zonon de alta aerpremo. La suno ne varmigas la tutan teron egale, do estas altpremaj areoj kaj malaltpremaj areoj tra la tuta planedo. Ĝenerale, aero ĉiam fluas de zono de alta premo al malalta premo. Do malvarma aero en altpremaj regionoj rapidos en la malaltpreman zonon kreitan de leviĝanta varma aero. Ĉi tiu movanta aero nomiĝas vento. Kial iu vento estas milda venteto, dum alia vento estas forta ŝtormo? La forto de la vento dependas de la temperaturo kaj premodiferenco inter la varma kaj malvarma aero. Vento gravas, ĉar ĝi movigas pli ol nur foliojn kaj arbojn, ĝi ankaŭ movigas ŝtormojn. Meteorologoj povas studi ventodirekton por helpi eltrovi, kien ŝtormo moviĝos poste. Ili povas uzi ankaŭ vetersatelitojn por trovi venton per la movado de nuboj. Ĉi tio helpas antaŭvidi la vojon de grandaj ŝtormoj, kiel uraganoj. Ĉu temas pri grava ŝtormo kiel uragano aŭ milda venteto en varma tago, ĉiuj ventoj formiĝas same, kaj nun vi scias kial.